Chi nguna lai tai ngambana Chi nguna ga lai tai ngambana Khoi yum lai lu ngai khang bana Khoi yum lai lu ngai khang bana Ma lem tâm na không đôi rắc lệ Ma lem tâm na không đôi rắc lệ Sachipu Inaat Ngaikhang Sachipu Inaat Ngaikhang Ma lem de không gum la lai lu ngai khang bay harau thuni irat pa na pari na mu lag le sajibu singuna lai tai ngam bagi khuyum na lai lu ngai khang bay thaugal budi yaw runi thaugal budi tau runi singil lai rang kaya na lag narida hu lag narida
Sachipu yaurakledana Sachipu gi irei gi nonglipna manglan gi napada malan gi napada silokna bada ngarang pomlom balerang do ngasi sakai re dana he khongsen he nometha uhan biri do thak tana nongdol sararen hanthaba miengi sanagi kairak tana leiramli do malim ima nungsibi he ima nungsibi punchishina chaliba khongchat yauriba thokro uriba thoksel punamak chingchida aigi sulambi ama aigi su sakam ama aigi su pandam ama aigi su hang ama hangpham thokrani masigi nirona mangkhabada lagle Sachipu nahakna lakpada minung sigi paujel amuktadi pibiramu ekhoi punamak minung sigi paujel na nungsina ba ohensi Sachipu nahakna lakpada Sachipu Inaat Ngaikhang Kummei na lakpada sarle lerang pombirei kusum leidi salo na kusu na ningtamna noigina tung inna kusung aude he Sachipu nahaki pandong di mau lingduna adumak leidako marasu khuji yetkre masa sulonge mapan su sali mai suyali awonba ahongba mayam siksi manung sida kumja khudingi ai haki punsidi sarabasu mai salakta cholabasu nongjulakta matamgi mangangi irei thakki phairel thakta inouta nouba thajattugi thabandugi yening hunba layonga pangkhak oina nouduna ta leiramgi Sachipu mahusana puraga lakpa thagi thachat kaya da phajai kaya da ningthijai he Sachipu tha nahangna lakpada uduna lai anau apen kaya mahusagi phajaba ningthiba punamak loinaraga lai he Sachipu tha nangna lakpada Sachipu Inaat Ngaikhang Kummei su loinarei Sachipu Inaat Ngaikhang Kummei na mayambu nungai heli peleli harau kumei kaya gi marekta maitei lining chu mayol chongali he Sachipu Inaat Ngaikhang Kummei taibang panmasda leiruraba mioiba amage mapokta pokluraga punsi sida laigi thogal amuk phangan biraba matam sidadi mioiba kawbai khoyasina kari pangthonggadage na khalakpada aigi mapoksigi nongdam sidadi khoyom laina asumna tambi mioiba kayagi punsibo masak khangalo aduga loinana mioibigi thawai haksangbo ani sikanaga mari lainaribano haibado masak taksi thawai haibado haksangda kaidongbani haksang asina malak labadi mioibigi thawai haiba malaibado thawai do sakhigadoini thawai aduna matam kuina laibadi yadabanina thawai ga haksanga anina laiminaringai matamdadi mioiba kobai khoise nungshinagadabani taibang panda leiriba mioiba haibai khoyasina menungsi haibasina aingba tappa haibani menungsi haibasina inghangadaba malemni menungsi sina leiraktrabadi aingba ising leitabaga pakhakni isingna leiraktraba taragadi malemgi maisa marakta thawai panba til kang sa usek namu taibang mioibana kaidong nungda khang mangamloi aduna matam leba kibekta mioibai khoi masen nungsinasi mioibigi mapong nongdamda khangdringai matamdana khangdringai ni khanga aba matam sidadi akhang bahaiba sidabo asing bahaibani asing bahaiba sidi kanano khandhabang am bahaibani khandhabang am bahaibasi kanada siengadabano haida mioibiki mapoi khoida siengadabani ngasi malem taibang panda ahingba moina hingorba punsi asina aigi mapong nongdam asina kari pangthoklamgadagi hairapu matam sida pangthoklamba tabani yum nong yudre malem asigi tampak sida aigi sarukni haiba masi ama tambire aigi sarukni haina lairiba aigi nongpok
Singu thong hairiba laikol asi aina hinglingai matamdadi aina mapu oiduna ngaklo ngak selamgi ngak selami basiso ategi nasade maitai lining kolamagi maitai da natana miyoibigi thawai haksang ani gi pothapham thawni pham lining thawni gi mafam oina bagi damakta ai sembat sabani aina hayeng ahal lamal oira aba matam aina thukhraba matamdadi mafam ase imalai sem inat loisang da sinajaram laga maitai gi lining call amasung miyoibigi thawai haksang ani gi lining pham oyo haidana aina imalai sem inat loisang da su aina thamjaram gani masiga loinana miyoibigi punsina saba thakpana walaktraba matam puk asina thala aba matam dadi miyoiba ekhoina khangadabasi karino ai haurakpham kadai dagi haurai ai yumna karino ai sagai salai karino ai gi lamdamasida kai lairami ai se karamba phurupno haibasi lairaringai matamdana thigatpa ngamdragasu awat pa leraktraba matam ina khunmagi manung sala aba matam dadi ekhoi ase ai gi lining phurup ki haurakpham ase ekhoi khudimna thigatle hairaga ai gi lining sibu makhong somaga mau lingaga mana punghalaga tunglam sat ki mirol kaya amana lakpa gi linglambo taibang kawai khoi hana mit pangba taibang wa hana oba ekhoina isa gi lining phurup isa gi inat po semkalamsi lining ba haibasidadi aremada matam mangan bigano maram sadana sen katpirakano isa gi khupai sel oibiyo laida katpadi lairaga katpiyo leitragasu kattaba yai lai haibasidi mamana mapana masar gi maran kaisu lowningde adugumna ai haiba aisinasu lining ba lakliba punamaki maral ai thoidongna pamjade ai gi haibabo lining minase lai haibase ningaga ai gi inat ke lining gi tha tara ni thoi leibasida tha tara ni thoi gi maitai gi lining laison gi thoram thogaibo aikhoi khudimana thogai puminase Sachipu Inaat Ngaikhang Kummei pangthok chagadorisi lai haiba lai ama lai kanano panthau lai haiba lai adu kanana iratli laibaki ningthau leisemba masai bungo iningthauna singu leitai ngamba khoyum lailuk Ngaikhang ba haidana mingtholadu katlambaga loinana Sachipu Inaat Ngaikhang Kummei asibu ningthaugi minglen mangdanaba loinana maitai gi ningthaugi wari mangdanaba thangnarakpada maitai laibaki saktam gi saklon kayabu masak phongmang ngamnabagi dam pangthokpa Sachipu Inaat Ngaikhang Kummei ni ai salon isa singi hogdok londa ningsing ngaunaba ai tamjaramge saktam khara Kumjali singani gataro April ge tarahumdoi Sachipu Thanin namit sagol se namit luang phungja anida singu lai tai ngamba khoyom lai lok Ngaikhang bahaidana minglela se katpiramba ge saktamni
Masa ibungogi minglen mangdanaba Maitai Ningthaugi Lai haiba laiga Ningthau haiba Ningthauga anigi mari asibo tatnadanabai Lairei baktiki pibirakpa thaujarni Mirei bagna oklaga Sachipu Inaat Ngaikhang Kummei ase kumja kumsi sahiga Taranipan suba pangthokpa Sachipu Inaat Ngaikhang Kummei ni Manipur khaktagi dinate saireng thigadaba Bangladesh tagi su yobirakani aduga Manipur gi manung chanba ara arapa masak nairba kabi kayam su lakani haidana sumang lila ani masu thamjari nat ki oiba saisak lon aduga singmi tami isilinau kharasu lakani haibagi mapau su leijari thauram thaugai khudimak singsidai khoina pulap punna pangthok minaraga Maitai gi Sachipu Thanil haiba thajagi mapokse ekhoina amtang tayong panbada saphong minasena tamjagi